La torta frita es un tipo de comida popular en la región rioplatense. Básicamente es una masa de pan frito en grasa caliente. Pero, ¿por qué la comemos cuando llueve? Según el diario argentino Clarín, las mujeres de la casa recogían el agua de las precipitaciones de la lluvia y con ella preparaban las tortas fritas. Dicho de otro modo, como escaseaba el agua potable en la Buenos Aires colonial, las mujeres aprovechaban el agua para preparar las tortas fritas que se acompañaban con mate. Tradición que se fue transmitiendo de generación a generación hasta llegar a la actualidad.